ग्रेटर नोएडा के गलगोटिया यूनिवर्सिटी में आज 10वां दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया। इसमें 6,657 विद्यार्थियों को डिग्रियां प्रदान की गईं। डिग्री पाने वालों में पीएचडी, मास्टर्स और बैचलर डिग्री के छात्र रहे। देखते हैं कार्यक्रम की पूरी झलकियां। Convocation of the university. I request you to please rise in the welcome of the academic procession. Share your experiences with the next generation. You will feel proud of the institution, which will always belong to you. As you go out into the world, carry with you not just your degrees, but the values you have learned here: integrity, resilience, compassion, and the courage to dream big. Congratulations to each one of you. Make your families proud. Make your... You built applications, launched startups, contributed to research, and earned recognition on global platforms. You did not just study the future, you started building it. जिंदगी में अगर आगे बढ़ना है तो कुछ बातें बहुत जरूरी हैं और उसमें से एक प्रमुख है डिसिप्लिन। लाइफ में डिसिप्लिन नहीं है तो आप जिंदगी में जो बनना चाहते हैं, हर आदमी के एक सपने होते हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा, सपने देखो, सोते हुए नहीं, जागते हुए, और उन सपनों को पूरा करने के लिए जुट जाओ। तो आज जो एक सपने बुन के आप यहाँ से जा रहे हैं, आपको पहले दिन से अपने अंदर ये सोचना पड़ेगा कि मैं जो सपने बुन रहा हूँ उनको पूरा करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगाऊंगा, पूरे जोश से उस काम करूंगा। का संकट है, शुद्ध हवा का संकट है, शुद्ध भोजन का संकट हो गया रसायन वाली खेती से। ऐसे में आपको देश दुनिया में काम करना है। नेशन ऑफ द फ्यूचर आप हो। और उसके पहले मैं थोड़ी सी बात करूं, फिर विषय की बात करूंगा। मां और पिता से बड़ा इस सृष्टि में कोई नहीं है। वो मां जो स्वयं गीले में सोती है, सूखे में सुलाती है, भूखे रहकर भोजन देती, वो मां होती है। पिता जिसके बैंक में पैसे नहीं जमा किए जाते, 1000 रुपए मांगते हैं तो 200 रुपए तुरंत मिलते हैं, वो पिता होता है। यदि आप भगवान बनना चाहते हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनना चाहते हैं, तो पिता के वचन मान के वनवास जाना होगा। यदि आप बुद्धिमान गणेश बनना चाहते हैं तो माता पिता की परिक्रमा करनी होगी। मैंने भगवान को नहीं देखा, लेकिन मैंने अपनी मां को देखा है। मेरी मां से खूबसूरत भगवान नहीं होंगे। जिस मां ने मुझे बड़ा किया, पाला पोसा, वो मेरे लिए देवता से बड़ी है। जो अपने अगर आप आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, आईआरएस बनना है, वैज्ञानिक बनना है, कुछ भी बनना है, जो लड़का अपने माता पिता के पैर छूता है, बड़ों का सम्मान करता है, उसको कोई व्यक्ति उसकी तरक्की से नहीं रोक सकता। इस समाज में 2 व्यक्ति अपने से बड़ा बनाते हैं। पिता चाहता है कि मेरी संतान मुझसे बड़ी बने, मां चाहती है कि मेरा बेटा मुझसे बड़ा बने, और शिक्षक चाहता है कि मेरा पढ़ाया छात्र मुझसे बड़ा बने। तीसरा, सच्चा मित्र चाहता है कि मेरा मित्र मुझसे बड़ा बने, बाकी व्हाट्सएप और फेसबुक वाले नहीं। आप इस बात का ध्यान रखिएगा। सबको भूल जाइएगा, मां को मत भूलिएगा। मां दोबारा नहीं मिलती है। Is responsible for what you are today, and in the same way you also need to remember the output or the help that has been provided by all the teachers who have made sure that you have acquired some knowledge and skills. Today, as you realize, the pace at which things are changing, the pace at which the technology is changing, society is changing at a very rapid pace. In the earlier era,
probably in the late 60s and 70s of last century. A person who graduates from a university, who after acquiring his degree, he can be assured that what he has learned or she has learned can help in surviving in this world for at least 2 to 3 decades before they learn some new things. But then the science and technology is changing at such a pace. Today we have reached a point where if you call something as like half-life of a student, if you measure that as how much time it is required for a person who has graduated to acquire new knowledge and skills before his utility in the place where he is working becomes inadequate, it has probably reduced to maybe just 2 years or 2.5 years. What it means is learning should become the basic capability. Process of learning needs to be learned, not the content of learning, because the world is changing at such a very rapid pace. What we learned yesterday can become actually a limitation for us. I'm sure when you start using newer and newer gadgets, you will see in the manuals of that, what was working for one system is actually not at all relevant for the new system. So unless you unlearn and relearn, you will not be able to move ahead. And if in this context, if you look at what happened in India, way back in 1947, we got our independence after many centuries of external rule. That have See, the had primary thing is far-reaching Galgotia societal University benefits. is one of the A young recipient of the universities which is prestigious trying to Padma make Shri a difference to the Award, his way work education is exemplifies brought to the dedication, students. innovation, And as technology and is national changing, service. as the manner in which Respected information sir's journey communication is has an to change, inspiration unless to you make generations of young minds. significant changes in the Congratulations approach, to all you the cannot PhD deliver awardees successfully at the your 10th targets convocation and your ceremony goals. of the So Rodias Galgotia University. we should say, is trying to adopt We have a huge round of applause for all the PhD awardees. and training. And in that, I also had an opportunity to visit Galgotia a few weeks back. And I've seen many of the activities that are going on here. It is really worth appreciating to say that they are trying to make a very significant change in the manner in which experiential learning can be brought to the students. So, but one of the key things we also need to appreciate is that what works is this competence building. And you have to build the competence, and your competence gets recognized by demonstrated capability. So it is demonstrated capability which is important. Efforts are on by them to Most achieve that. congratulations to all PhD. with me, and he is a very hard-working child. He has done great work. Every single minute he has struggled. तो आप ये देख रहे थे गलगोटिया यूनिवर्सिटी में 10वां दीक्षांत समारोह की झलकियां। फिलहाल इस खबर में इतना ही। रोहित प्रियदर्शन, ग्रेनो न्यूज़।